Du'aul qunut, umkhuleko wequnut. Allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nu'minu bika wa natawakkalu alayk wa nuthni alayka alkhair wa nashkuruka wa la nakfuruk wa nakhla'u wa natruku man yafjuruk. Allahumma iyyaka na'bud wa laka nusalli wa nasjud wa ilayka nas'a wa nahfid wa narju rahmataka wa nakhsha 'adhabak inna 'adhabaka bilkuffari mulhiq. Nkulunkulu wethu, sicela usizo kuwe, sicela uxolo, siyakholelwa kuwe, sibeka ithemba lethu kuwe, sikudumisa ngesihle, siyakubonga futhi asikuphiki, siyazihlukanisa futhi siyaqhela kulabo abakuphikayo. Nkulunkulu wethu, sikhonza wena kuphela, sithandaza kuwe futhi sikhothamela wena, siphuthumela kuwe futhi siyazinikela, sinethemba ngomusa wakho futhi siyasaba isijeziso sakho, ngempela isijeziso sakho sobathola abahedeni.